¿Y qué pasa, Minecraft y Minecrafteras de YouTube? Estamos acá con un nuevo y estamos acá jugando a Minecraft en Star Wars, estrenando un nuevo mod que se llama Freeze Camp Mod, que es básicamente, para que no se me lo y todo, básicamente de cómo es para hacer esto. Mira, y bueno, vamos a grabar básicamente un nuevo video de Clickzone, porque Pala, sí, Pala, no, yo, Pala me había dicho que yo tenía un cliente. Porque, o sea, nosotros tomamos el pedo y dijimos, ¿por qué no nos ponemos un cosplay? Para jugar en pantalla un rato y ver cómo se siente jugar y qué diferencia hay si es detectable o no. Y bueno, por esa misma razón me dijo que yo estaba usando dos clientes, pero ese dos clientes era para el 1.7.10. Este micrófono necesita batería, no importa. Pero igual, básicamente pero el montaje estaba usando el 1.7.2, porque si no, bueno, yo ya estará en el BB, pero no importa. Y otra vez que les dije, no tienen que hacer el video porque les pego. Bueno, dentro. Hop. When the beat drops out.